Йӗри-тавра мӗн тери илем. Ялта вӗренни, хамӑр ялта ҫакӑнта ӑша илсе ҫитӗнни, куҫпа курни, чуна хывни вӑл ӗмӗрлӗх юлать. Эп ӑна кутамкка пек, леш тӗве курпунӗ пек ӗмӗр тӑршшӗпе йӑтса ҫӳреп ҫав, ҫав пуянлӑха. Юрий Артемьев тӗреклӗ йӑхран тухнӑ, хаваллӑ ялта ҫитӗннӗ. Профессор ҫуралса ӳснӗ Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗн тымарӗ парка. Нумай мухтавлӑ ывӑл-хӗр ҫитӗнтернӗ вӑл. Пӗр ҫуркунне Сиккасси пире сар хӗвелпе, кураксен шавӗпе кӗтсе илчӗ. Сумлӑ ентешне чи малтан ялти вӑтам шкула йыхравларӗҫ. Лавккаран илнӗ чей ӗҫмелли ан пултӑр, ак ҫак Сиккасси территоринчи чи асамлӑ курӑксенчен хатӗрленӗ чай ӗҫмелле пултӑр сирӗн. Чай ӗҫнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ мунчара пултӑр. Ҫавӑнса илмелле пултӑр. Пысӑк, пысӑк тав сире. Ҫавӑн пек пултӑр тесе ҫак самовара пирӗн коллективран ҫак самовар чай ӗҫнӗ чухне пире аса илмелле пултӑр. Сиккассин техӗмлӗ курӑкӗсем сине чутлани. Сиплӗ курӑксем. Эп хам литература ҫынни. Кунта Сиккассинчен ҫитӗнсе сирӗн пекех букварь вуласа, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӑс пухса тӗнчене тухса кайма тӳр килчӗ мана ҫавӑн пек. Вырӑс литературине вӗрентнӗ, ют ҫӗршыв литературисене вӗрентнӗ Сиккассинче ҫуралса ӳссе Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс литературипе чӗлхин кафедрине ертсе пыраттӑм. Профессор кафедры теҫҫӗ. Предмет ман вырӑс литератури. А ҫырма эп чӑваш литератури пирки ытларах ҫырнӑ. Мӗншӗн тесессӗн мана хам халӑх чӗлхи, асаттесен чӗлхи темрен те хаклӑ. Хул-ҫурӑм вӑйӗпе ӗҫлетпӗр-ҫке халь. Сӗтел хушшине ларса ӗҫлетпӗр. Икӗ тӗрлӗ ӗҫ. Только ҫавсене пӗр-пӗринпе улӑштарса пырса вот ҫавӑн пек курӑнакан ӗҫсем тума пултартӑм пурнӑҫра. Пахчара-и унта эп вӑрмана тухма юратап. Чун суранӗсене сыватать ҫутҫанталӑк. Пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултаратӑр. Ҫавӑн пек ӗҫлесессӗн. Вот хӑнӑхӑр ҫавна. Сиккасси хӑйне майлӑ культура утравӗ. Ку тӑрӑхран Анатолий Митов художник, Петр Чичканов ҫыравҫӑ, Геннадий Медведев чӑваш халӑх артисчӗ тухнӑ. Ял вучахне сӳнме памасӑр хӗмлентерсе тӑракансем, пулас маҫтӑрсене ӳстерекенсем культура керменӗнчи ансамбльсемпе тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тата, паллах, шкул. Тӳлекте лӑшаҫи, мантӑван ял ҫинче, пур пирӗн савнӑ кил, ун ҫичӗ чӳрече, кашни чӳречерен паха пӗрер тӑван, ҫав ҫичӗ чӳрече Тивӗреччӗ ялан, кашни чӳречерен ҫав ҫичӗ ҫул иртет. Халӗ тинкерет пӗччен, шур тутӑрлӑ анне. Ҫурчӗ вӑл эп астӑвасса утмӑлмӗш ҫулсенче лартнӑ ҫуртне. Анчах та ҫак ҫӗр ҫинчех пӗрле выляса ҫитӗннӗ ҫынсен ӑрӑвӗ те кунта хутшӑннӑ. Кунта темиҫе ӑрӑвӑн ӗҫӗ вӑл ҫак. Хӑйсен чунне хывнӑ. Паллах ӗнтӗ, тумтир тӗлӗшпе илес пулсассӑн хамӑрӑн асаттесен аслашшӗсем тӑхӑннӑ тумтирсемех вӗсем. Акӑ мӗнрен вӗсем, мана вӗсем ачалӑх патне илсе каяҫҫӗ. Пӗчӗкрен саппунсем, кӗпе, ытти сурпансем, унтан пичӗке, сӑмаварсем. Паллах, вӗсем пурте пирӗн ачалӑхӑн питӗ курӑмлӑ палли тейӗттӗм эп. Ҫитмен пурнӑҫӗ те пулнӑ паллах. Темле йывӑр ҫитменлӗх пулсан та ман чунра ялан ыранхи куна темскер кӗтни ман, темле уяв туйӑмӗ ман нихӑҫан та вӑл пусарӑнса ҫав пек сӳнмен. Мана ҫав тӗлӗнтерет. Мӗн тери илемлӗччӗ ҫав вӑйӑсем. Астӑвап, найпӗр кӗтеттӗмӗр чун хӗп-хӗпӗртик. Вот ыран, пӗр эрне маларахах пуҫлан. Хӗрачасем хатӗрленеҫҫӗ каҫпа репетици тунӑ пек эпир тухаттӑмӑр. Унта чупса ҫӳреттӗмӗр. Хӗрсем ҫитӗннисем юрлаҫҫӗ. Мӗн тӗрлӗ вӑл, вӑл мӗн тӗрлӗ юрӑсем. Ҫавсем мӗн ҫӳллӗшне ман чуна ҫӗклесе яратчӗҫ. Ҫав ҫӗрле ҫывӑрма выртсассӑн та ҫав хӗрсен юррисем. Пӗчӗк чухне ӗнтӗ ун ҫине тухман эп. Тата пӑртак ҫитӗннӗ май эпир хамӑр та уже каҫпа урама тухаттӑмӑр-ҫке. Но ун чухне, пӗчӗк чухне ҫав юрӑсене итлесе выртаттӑм. Эп ҫенӗкре ҫывӑрма юрататтӑмччӗ. Вот халь кӗсене эп халь мӗншӗн аса илтӗм. Не то ҫав япаласене вӑл никамран малтан, никамран лайӑхрах ытти чӑваш художниксенчен маларах ӑнланса илнӗ вӗсен хакне. Ҫаксене вӑл ӗмӗрлӗхе кунта Сиккасси ҫӗрне ҫеҫ мар, вӑл Сиккасси тавралӑхне, Сиккасси халӑхне, пӗтӗм чӑваш халӑхне тӗнче культурин, тӗнче ҫыпӑҫулӑхӗн контексчӗ шайне ҫӗклерӗ. Вот калӑпӑр, ҫак вырӑнсене питӗ лайӑх астӑвап. Хӑш-пӗр вырӑнӗсене вӗсем мана питӗ нумай япала ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Вот утарта ҫитӗннӗ пулсассӑн та май пур таран ман юлташсенчен уйрӑлас килместчӗ. Эп вӗсем патне туртӑнаттӑм. Вара вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме те вӑйӑ пек туйӑнатчӗ. Утӑ пуҫтарасси калӑпӑр, вӗсемпе ӗҫлеттӗм. Мӗн тери телейлӗ туяттӑмӑр хамӑра ҫав. Ваттисем вӗрентетчӗҫ. А чӗлхе пуянлӑхӗ, чӗлхе пуянлӑхӗ чӑваш чӗлхи. Асаттесен аслашшӗсем ҫак тарана ҫитерсе панӑ чӗлхемӗре эпир аташса кайса ҫакӑн пек манса пырас пулсассӑн пире вӗсем ылханаҫҫӗ леш тӗнчере. Каҫармаҫҫӗ пире нихӑҫан та ҫавӑн пек ҫӑмӑлттай пулнишӗн. Вӗсем пин-пин ҫул ҫухатман ҫав чӗлхе пуянлӑхне, техӗмне, пӗлтерӗшне, хакне эпир пӗр кӗске вӑхӑт хушшинче чӑвашла калаҫма пӑрахса пыратпӑр. Мӗн япала вӑл? Кам пире чарать? Анне мана атте вӑрҫӑра чухне вӑрҫӑран таврӑниччен илнӗ те кукаҫи патне каялла таврӑннӑ. Эп пӗр-иккӗре пулнӑ пулмалла. Вот ҫавӑн пек вара кайран атте астӑвап килнӗччӗ вӑрҫӑран таврӑнсан пынӑ илме. Анне ӗнтӗ кунта юнашарах сӗтел хушшине лартнӑ ӗнтӗ, атте ларать вӑл, кунта мӗнсем, кӑкӑр тулли мӑн мӗнсем, наградӑсем. Мана чӗркуҫҫи ҫине лартнӑ вӑл и мӗн. Эп хыпашлав ӗнтӗ хӑракаласа пӑртак шикленерех, хӑюлӑх ҫитеймест, ҫыннине те палламасть-ха, темле ҫын. Мана каларӗҫ те аҫу тесе ӗнтӗ. Ну ӗнтӗ ун чухне пулнӑ, наверное, пиллӗкре. Тӑваттӑ пиллӗкре. Унтан ытла пулман. Каймарӗ анне мана илсе каялла. Аттесӗр ҫитӗннине туйман ман кукаҫи вӑл аттерен те ирттернӗ пуль. Вӑл тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ ман кукаҫи. Вӗренни те ҫавӑнтанах пулнӑ пулмалла. Вӗренес туртӑм ман питӗ пысӑкчӗ вӑл. Шкула пӗр кун умма кӑларма хӑваратчӗҫ те ӳркеннипе мар, шкула каяс килнипе кулянаттӑм. Шкула сиктерес килместчӗ ман. Вӑт калӑпӑр, ирхине 20 минутра вӗренеттӗм. Пӑхмасӑр парса янӑ сӑвӑсене. Вот ман питӗ тата питӗ юратап ман сӑвӑ, сӑвӑсем вӗсем ман питӗ нумай. Пӑхмасӑр вӗреннисем шкул ҫулӗсенченех. Ҫав сӑвва вӗреннӗ хушӑра хӑвӑрт умма касса хуратчӗҫ те ҫакӑнта лере ҫунать унта, кӗрлесе ҫунать. Ҫав ҫулӑм ҫумӗнче умма приграскаламалла ҫавӑрса хурсассӑн пиҫсе кайнӑ. Ҫав уммана ларса ҫиен ҫӑкӑр татки, калӑпӑр, чей ӗҫен те. Сӑвӑ та вӗреннӗ, шкула тухса чупнӑ. Шкултан килен тӳрех кӑмакана уҫан та унта купӑста яшки. Вот унтан шӑранса вӑл кӑмакара уйрӑмах хуранта пиҫнӗ пек мар вӑл. Вӑл яшка вӑл вӑл сӗтеклӗ, вӑл вӑл ой, мӗн тери тутлӑ яшкаччӗ вӑл. Вӑрҫӑ пуҫланиччен ҫур ҫул малтан кун ҫути курнӑ Юрий Артемьевӑн ачалӑхӗ ҫутӑ чунлӑскер хӑй ӑна юмахриле ӗлккеннӗн аса илет пулин те ҫӑмӑл пулман ӗнтӗ. Пӗр класра вӗреннӗ тантӑшӗ шкула ҫӳренӗ тапхӑр, кӗнеке вуламасӑр пурӑнма пултарайман ӑру ҫинчен ҫапла каласа пачӗ. Ҫиччӗмӗш класранах пӗрле вӗренсе ӳснӗ. Пирӗн ун чухне нумай класс пулнӑ, виҫӗ класс пулнӑ пӗр. Уйрӑмах историпе лайӑх калаҫу. Васкамасӑр питӗ лӑпкӑ математикӑпа лайӑх вӗреннӗ русский. Ну, пур предметпе те лайӑх вӗренсе пынӑ. Кӗнеке вулатчӗ, художественный литература нумай вуланӑ. Ун чухне библиотекӑра ҫынсем, конечно, ачасем нумай ҫӳренӗ. Кӗнекене черетле вуланӑ, выҫӑ пулнӑ. Вӑхӑтра Юрий Михайлович тоже ашшӗ пулман, амӑш тӑлӑх пулнӑ, пирӗн тоже ҫавӑн пек. Шкула пырсан ҫӑкӑр шӑрши лайӑх ҫӑкӑр илсе пыракансен ачасен ҫӑкӑр шӑрши пире сӑмсана питӗ лайӑх тивнӗ тесе. Эп мӗрте манса кайма ҫав япаласем шӑршсем. Тумтирсем лайӑхах пулман, конечно, пирӗн, но таса пулнӑ. Аннесем ӗҫлесе панӑ, тӗртсе туса панӑ. Ҫав пек тумтирсемпе ӗҫнӗ. Паян ҫакӑнта сирӗн умра ҫакӑнта тухса хӑйне майлӑ 80 ҫул хушшинче эп мӗн тума пултарнине тата хамӑн малаш ӗмӗтсем пирки кӑшт та пулин каласа парасшӑн сире. Хӑйне майлӑ отчет пултӑр сирӗн умра. Эп сирӗн умра хама яваплӑ туяп. Мана Сиккасси ялӗ тӗнчене кӑларса янӑ, ӑсатса вӗҫме вӗрентнӗ, унтан вӗҫеве кӑларса янӑ. Мӗн тунӑ эп, калӑпӑр? Мӗн тума ҫуралнӑ эпир ку тӗнчене? Мӗн тума килнӗ? Кашни вӗт-ха Турӑ панӑ мӗн те пулсассӑн ҫӗр лайӑх пахча ҫинче, пахчара ӗҫлет ҫӗр ҫинче ҫын. Плотник-и вӑл калӑпӑр унта е тимӗрҫӗ вӑл. Вӑл ҫын ҫавӑнпа хаклӑ ӗҫне пӗлет. Тӗллевсӗр пурнӑҫ каллех вӑл аркатать ҫынна. Мӗн те пулсассӑн усӑллӑ хӑвна туян, эс ҫынсене кирлӗ. Вот халӗ пӗр ҫакна тӑратпӑр, сывлӑшпа сывлатпӑр, туймастпӑр. Кислород ҫитмесен только туйса илетпӗр эпир. Кислород ҫук иккен. Ҫавӑн пекех кӗнеке вулани, эрудици ҫакӑнта хывни ӗмӗр тӑршшӗпе пирӗнпе пырать, пулӑшса пырать пире. Ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне эс хӑв дикарь маррине кӑтартан. Эс ҫынсемпе тан, эс пӗлен, нумай вуланӑ эс. Сана хисеплеҫҫӗ ҫавӑншӑн. Культура сан пысӑк. Ак мӗскер вӑл, ҫыннӑн хакӗ ӑҫта вӑл? Ҫавӑн урлӑ ҫын хакне пӗлетпӗр. Пулас ӑру пирӗн Сиккасси ӑрӑвӗ. Сиккасси чысне тытса пырӑр, ҫӗклесе пырӑр. Эсир Сиккасси ачисем. Критиксем те тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ. Мана хамӑр Геннадий Яковлевич Хлебников шана вӗрентнӗ. Тӗлӗнмелле ӑслӑ ҫын. Тӗлӗнмелле ӑслӑ ҫын. Вӑл ҫынна кӳрентерсе каламасть, анчах та питӗ лайӑх кӑна ҫитменлӗхе палӑртать. Юрий Михайлович ҫавӑн пекех. Сиртен пирӗн вӗренмелли питӗ нумай. Пирӗн вӗренесчӗ, пирӗн сирӗн пек пуласчӗ тесе паҫӑртанпах шутласа ларса ачасем ҫакӑнта пурин те хӑйсем хумханса лараҫҫӗ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен мӗнле те пулин пирӗн те ҫакӑн пек ӑс-хакӑл пуҫтармалла пултӑрччӗ тесе. Ҫул хыҫҫӑн ҫул юлташӑм иртӗ, пӗр сисӗнмесӗр санпа чух, санпа ҫех пулам каҫпа ирпе те, пӗр сивӗнмесӗр савӗ чун, санпа ҫех пулам каҫпа ирпе те, пӗр сивӗнмесӗр. Сивӗнмесӗр савӗ чун. Енчен чун сивӗнес пулсассӑн, Самантлӑха е ӑнсӑртран нихҫан та ан кулянччӗ тусӑм эсӗ. Чуну та ан шиклентер сан, Нихҫан та ан кулянччӗ тусӑм эсӗ. Чуну та ан шиклентер сан. Пирӗн кас тепӗр енче Турикас тетпӗр, Тукас. Вара эпир ҫакӑнта, ну, пӗр, наверное, ҫур ҫухрӑм пулать вӑл пирӗн кил. Ҫакӑнтан килеттӗмӗр эпир, ак ҫак сукмакпа, картасем хыҫӗпе уя тухаттӑмӑр. Ҫакӑнта килеттӗмӗр. Вара ҫакӑнта эп темшӗре астӑвап Анатолий Митов ҫакӑн пек пленэра тухнине. Ак ҫак вӑрӑм лешайкинче итем пурччӗ, колхоз итемӗ. Унта Унта ӗнтӗ ҫапаҫҫӗ, тыр ҫапаҫҫӗ. Унта каллех атте-аннепе пӗрле унта ӗнтӗ аннӑ та пӗрле илсе кайнӑ пире. Эпир кӗлте ывӑтса параттӑмӑрччӗ. Вот. Унтан кайран астӑвап, ҫав ял ҫумӗнчен вара тиесе килеттӗмӗр. Пӗр вун-вуник ҫухрӑм вит вӑл хайс. Пахча бригади пурччӗ пирӗн. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекен бригада. Унта, ак кунта тата пӑртак леререх улма пахчи пурччӗ. Унта эпир ҫӳренӗ. Вӑл унта эпир тухман. Пысӑк садчӗ вӑл. Эх, мӗн тери вӗсем хаклӑ пулнӑ ҫав. Унтан ҫак пахча ҫимӗҫ терӗм, хӑяр, купӑста, помидор ҫитӗнтеретчӗҫ. Помидор ӗнтӗ вӗсем эпир ҫыхса хуратпӑр. А вӗсем кунта выртатчӗҫ вӗсем ҫапла кӗрпеклӗ, тӗллӗн-тӗллӗн ҫурлаҫҫӗ, тачка, шултра помидорсем хӗп-хӗрлӗ кӗренленсе каяҫҫӗ. Сӗтеклӗ, эх, сӗлеке юхса тухать. Вара кӗркунне валеҫетчӗҫ ҫав ҫимӗҫне. Вара килсе илеттӗмӗр лашапа. Юрий Михайлович, кукаҫӑрӑн утарӗ ӑҫта сирӗн? Ҫав утар патне кайма питӗ халь кайса мӗн тума пулатчӗ, кӑшт аса илме, анчах та унта халь утарӗ ҫук ӗнтӗ вӑл. Курӑнать кунта. Кукаҫи мана унта питӗ нумай вӗрентнӗ. Вӑрман ачи пулнӑ, кайӑк, кайӑка кайнӑ ача. Мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай панӑ вӑл ҫав вӑрман мана, ҫутҫанталӑк тӗлӗшӗнчен. Кукаҫи вӑл кӑмпа татма вӗрентетчӗ мана. Вот. Эп улттӑри ача йӑлт пӗлнӗ. Вӑйӑ ҫакӑнта ухатчӗ карталанса юрлатчӗ. Мӗнле хитреччӗ вӗт-ха ҫав вӑхӑтсене хам та аса илетӗп. Халь ҫав вӑхӑтсем те ма пӗтрӗҫ-ши те. Ҫапла, ҫапла. Тата ӗлӗк вӗт-ха ак кунтан ак ку вӗт ак кунта кӗпер пур вӗт аслӑ кӗпер пурччӗ. Ну, ну, ну. Ҫанта хӗрсем Питравра пухӑнатчӗҫ. Унтан ак Кӑшманкассипе ҫаврӑнса унта Камбралки ак Павановсен Валяппасен тӗнне ҫавӑн пек клуб туратчӗҫ. И вара юлашкинчен Ҫанта аслӑ кӗпер урлӑ каҫсан вара ҫанта юлашки вӑйӑ. И Яманкасси Яманкассине кайнӑ пек астӑвап эп. Килнӗ, килнӗ, Унтан хӗрсем килнӗ. Вара каччисем, каччисем хӗрӗсене тытса юлатчӗҫ кунта. Эпир ҫамрӑк каччӑн. Тӗнче илемӗ сӳнчӗ тенӗ пек. Сӳнчӗ, аха, вӑт сӳнчӗ, чӑнах та ҫавӑн пекле. Ача вӑт пурнӑҫ мӗнле, темест-ха мана, мӗнле ҫамрӑк пӑчӑлачӗ труп тесе ытларах. Мӗн тери вырӑнсем, мӗн тери хаклӑ ҫаяпасем чуна темскер хӗссе килет ҫав. Пӗр сӑвӑ аса килчӗ. Мӗнле-ха? Леш хайхи ҫавна вуласа парап мӗне. Алексей Афанасьев сӑвви. Йӑмра ҫулҫи айне ял пытансан, каҫхи хӗвел ҫути сӳнсен йӑвашшӑн, йӗс-чӗлӗхлӗ хут купӑс пурччӗ ман. Чӗре патне тытса туртса ямашкӑн. Турикасра туртсан Анаткаса саркайӑк пек вӗҫетчӗ кӗмӗл кӗвӗ. Савни килетчӗ уйӑх пек кулса. Пӗр авӑнса илетчӗ хӑмӑш пӗвӗ. Яшӗмӗре ӑсатрӑм туй туса, Хунавлӑ пултӑр хурӑнташ таврашӗ. Ҫамрӑксене тыттартӑм купӑса. Пӗлесчӗ халӗ купӑсӑм камра-ши? Кама кӗтет-ши купӑс каҫсерен? Кама шырать-ши макӑрса мӑнтарӑн? Сасси нихҫан ҫухалмӗ чӗререн, Аса килсе мана ялан ҫунтарӗ. Йӑлт хаклӑ, йӑлт хаклӑ. Йӑлт йывӑҫҫисем, уйӗ, ҫырми-ҫатри, ҫӑлкуҫӗсем ҫулланса пынӑ май уйрӑмах кашнин ятне пӗлеп. Кашни ҫӑлкуҫӗпе калӑпӑр унта уйӗпе, улӑхӗпе мӗн те пулсан ҫыхӑннӑ ҫав япаласем каллех чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ те аса илен, аса илен, каллех, каллех мӗн тери хаклӑ вӑл ачалӑх, ачалӑх, ҫамрӑк яш чухнехи кунсем. Унтан хакли нимӗн те ҫук. Вӑл илемлӗ вӑл, вӑл пурнӑҫра яланах хавхалантарса тӑрать вӑл. Темскер чун-чӗрене хӑйне майлӑ сӗткен парса тӑратчӗ вӑл. Тепӗр чухне ӗсӗклен, вӑранса кайсассӑн тепӗр чухне Юрий Артемьев литература тӗпчевҫин хальччен ҫирӗме яхӑн кӗнеке тухнӑ, икҫӗраллӑ ытла ӑслӑлӑх статйи пичетленнӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи чӑваш литературине тишкерсе вӑл илемлӗ сӑмахлӑх аталанӑвӗ самана витӗмӗнчен килнине палӑртать. Артемьев вырӑс шкулӗсенчи вуннӑ-вунпӗрмӗш классенче вӗренмелли чӑваш литератури учебникӗн авторӗ те. Пирӗн ҫыравҫӑсен хайлавӗсене тӗнче контекстсенче хак паракан теҫҫӗ ун пирки ӗҫтешӗсем. Юлашки вӑхӑтра ӑсчах Константин Иванов «Пурнӑҫ, шӑпа, вилӗмсӗрлӗх» монографипе савӑнтарчӗ. Республикӑн патшалӑх премине тивӗҫнӗ тӗпчевре вӑл классикӑмӑрӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне ҫӗнӗ курӑмпа тишкерсе унӑн хаклӑхне кӗтмен енчен уҫнӑ. Пирӗн хамӑрӑн ученӑйсен сообществи Юрий Михайлович ӗҫне тивӗҫлӗ хак парса хамӑрӑн ученӑйсен ларӑвӗнче патшалӑх премине пама тивӗҫ тесе эпир ӑна ҫак ӗҫе тӑратрӑмӑр культура министерстви умӗнче. Ну, мӗншӗн эпир хамӑрсем пӗрремӗшӗ вӑл, паллах, Юрий Михайлович ҫак ӗҫе ҫырнӑ май Константин Васильевич Иванов ӗҫне тӗнчери литература аталанӑвӗпе пӗрле ҫак контекстра пӑхса тухса питӗ хӑватлӑ пултарулӑх тесе палӑртать. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ, паллах, халиччен усӑ курман архив материалӗсене кунта вӑл наука оборотне кӗртсе янӑ. Виҫҫӗмӗшӗ, паллах, ӗнтӗ кунта мӗн каласа хӑварас? Виҫҫӗмӗшӗ, хальхи вӑхӑтри философиллӗ шухӑшсен аталанӑвӗпе шайлаштарса тӗлӗнсе каймалла ӗмӗрлӗх пултарулӑхӗ тесе палӑртать Юрий Михайлович Константин Васильевич Иванов пӗтӗмӗшле пултарулӑхне. Юрий Михайлович Артемьев хӑйӗн кӗнекинче Константин Ивановӑн сӑнарне тӗнче ӳнерӗн шайӗнчен пӑхса сӑнласа хакласа парать. Ҫакӑ чи кирлӗ енӗ тесе шутлап. Философ, психолог, литературовед пек курса лайӑх хаклать. Тӗнче шайӗнчи ӳнер тӗлӗшӗнчен пӑхса. Вӑл Константин Ивановӑн сӑнарне синтезлӑ куҫпа пӑхса хаклать. Пӗр вӑхӑтрах Константин Иванов вӑл поэт та, ҫав вӑхӑтрах вӑл художник те, ҫав вӑхӑтрах вӑл юрӑ-кӗвӗ ӑсти те. Вӗсем пӗрлӗхре тӑраҫҫӗ, ҫав пӗр пӗтӗм мӗне вӑл туллин уҫса парать. Чи малтан, паллах, ӑна художник пек кӑтартать. Художник пултарулӑхӗнчен унӑн поэзине куҫса мӗн тунӑ пек питӗ тӗрӗс кӑтартать, туллин кӑтартать, уҫса парать. Вот ҫавӑнта куратӑп эп унӑн классика тӗслӗхӗсене витӗм кӳнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе парать. Лермонтов, Шекспир тата ытти тӗнче классикӗсем ӑна мӗнле витӗм кӳнине. Вот ҫавӑнта куратӑп эпӗ пӗтӗмӗшпе илсен. Тӗрӗс ӗнтӗ, эп Константин Васильевич Иванов ҫинчен ҫырнӑ чухлӗ хам нихҫан та урӑх авторсем пирки ҫырман. Статьясем нумай, кӗнекесенче те пур. Ну, хальхи вӑхӑта илес пулсассӑн унчченхи куҫ курӑмпа унчченхи информаципе ҫырлахмалла мар пек туйӑнать. Ҫӗнӗ тапхӑр, ҫӗнӗ шая хӑпармалла. Фактсене сыпӑнтарнипе ҫеҫ мар, эп халь ытларах шухӑшларӑм, вӑл мӗнле пулма пултарни пирки тата. Вот ҫав япала унта интересно. Вот пурри вӑл фактсем тӑрӑх эпир пурне те пӗлетпӗр. Факт сыпӑнса пырать вӑл, факт хыҫҫӑн типӗ фактсем. Вӗсем-ҫке-ха вулаканшӑн интереслӗ мар. Сӗткен памалла вӗсене. Вот вара чӗрӗлсе каять вӑл автор. Пач урӑхла курӑнса каять. Пытанса тӑнӑ япаласем ӗмӗлкеллӗ вырӑнтан сиксе тухаҫҫӗ те поэтӑн ҫӗнӗ сӑнарӗ. Вот хамшӑн эп Иванова ҫӗнӗрен уҫрӑм паллах. Мӗншӗн тесессӗн тӗплӗнрех архивра ларни те, ҫав унчченхи подшивкӑсене пӑхса тухни те уйрӑмах аса илӳсем питӗ пысӑк пулӑшу пачӗҫ. Вӗсене кӑшт каярах юлса та ҫырнӑ ӗнтӗ чылайӑшне, анчах вӗсенче те чӗрӗ фактсем, поэтӑн чӗрӗ сӑнарӗ упранса юлнӑ. Ҫавсене пуҫтарса вӗсен кашни фактӑн вырӑнне тупмалла-ҫке, системӑламалла поэт биографине тӑвас тесессӗн. Пулман вӑл тӗрӗссипе ҫакӑн пек анлӑ биографи Константин Васильевич Ивановӑн. Пурнӑҫӗ, шӑпи тетпӗр. Шӑпа мӗн вӑл? Вӑл виха пурӑнса утса тухнӑ, калӑпӑр, кун ирттерни ҫеҫ мар вӑл. Шӑпа вӑл унта инкек, шӑпа карчӗсем. Картса хӑварать шӑпа. Кашни ҫын пурнӑҫӗнче мӗнле те пулсассӑн картсем пур. Инкеклӗ япаласем те нумай пулнӑ унта ун, шухӑшламалли япаласем, кулянмаллисем. Пурӑнма та нумай пурӑнайман, анчах та мӗн чухлӗ туса хӑварнӑ этем. Мӗн чухлӗ туса хӑварнӑ 25 ҫул хушшинче. Тӗлӗнсе каймалла ведь. Ял ҫыннисем ентешӗпе мӑнаҫланни кашни сӑмахпа утӑмра палӑрать. Унӑн пур енлӗ пултарулӑхӗ ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Хусан университетӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ, унтан Мускавра аспирантурӑра, докторантурӑра вӗреннӗ. Шупашкара таврӑнсан Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче нумай ҫул вырӑс тата ют ҫӗршыв литератури кафедрин ертӳҫинче ӗҫленӗ Юрий Михайлович ӗмӗрӗпех ялта пурӑннӑн тап-таса та сӗтеклӗ чӗлхепе чӑвашла калаҫни пуриншӗн те тӗслӗх. Сӑпайлӑ хӑна вара яланхиллех ентешӗсене ырлать. Ял хавалне упрасси вӗсен тӑрӑшулӑхӗнчен нумай килнине палӑртать. Чӑваш чӗлхин ӑстисем пур пирӗн. Пирӗн литература вӑйлӑ, анчах та ҫав литературӑна вӗренмелле, интеллигентлӑ ҫын пулас тесен театра ҫӳремелле, музыка итлемелле. Унсӑр эпир чун, чун сассине ҫивӗчлетейместпӗр. Чун пирӗн илтмӗш пулса пурӑнать. Амӑш кӑкӑртан тин уйрӑлнӑ ачасене чӑн малтан чӑваш чӗлхин сӗткенне туйтарас пулать. Эп хам каҫарӑр мана. Пилӗк-ултӑ чӗлхе, мухтанса калать тесе ан шутлӑр, пилӗк-ултӑ чӗлхе маншӑн вӗсем француз чӗлхи, нимӗҫ чӗлхи, итали чӗлхи, вӗсем питӗ ҫывӑх мана. Французларан куҫарап. Кӗнеке тухрӗ парса хӑварап шкула халь чӑвашла куҫарса. Маленький принц, пӗчӗк ҫеҫ принц. Вот чӑвашла куҫартӑм, халь тухса карӗ. Ыттисем те ман куҫарусем пур. Эп хам пирки каласшӑн мар, эп каласшӑн ҫавӑнпа ҫеҫ кӑна ҫаврӑнса тухрӑм кун патне. Вырӑс чӗлхине эпир вӗренетпӗр. Виҫ уйӑх кирлӗ ӑна вӗренме. Чӑваш чӗлхине ҫакӑн пек чух вӗренмесессӗн тӗнчене тухса каятпӑр та ҫурма чӑваш, ҫурма вырӑс пулса ҫӳретпӗр. Тархасшӑн хӑлхана чикӗ эп каланине. Вӗрентекенсем те ан хӑрӑр чӑваш чӗлхине вӗрентме ачасене. Ашшӗ-амӑшӗсем ан шутлӑр. Пире ҫавӑн пек калатчӗҫ. Ой, вырса тухсассӑн чӑваш чӗлхи кирлӗ мар. Кирлӗ, пире ҫавӑн тӑрӑх хисеплеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине пӗлмен чӑваш ҫине чалӑш пӑхаҫҫӗ вырӑссем. Хӑйсем ӑнланаҫҫӗ вӑл чӑн чӑваш маррине. Вӑл хӑй халӑхӗнчен писнӗ тесе шутлаҫҫӗ ӑна вӗсем. Наци библиотекин ӗҫченӗсем Юрий Артемьева пур енлӗн пулӑшса пыракан, тӗплӗн ӗҫлеме хӑпартлантаракан теҫҫӗ. Вӗсем литература тӗпчевҫи 80 ҫул тултарнӑ тӗле унӑн пултарулӑхӗн библиографи кӑтартмӑшне хатӗрленӗ. Чӑваш Республикин наци библиотеки тӗрлӗ указательсем хатӗрлесе кӑларать ҫулсерен. Ҫак ӗҫ вӑл чӑваш халӑх культурине, унӑн ҫыннисемпе ҫыхӑннӑ, ӑна упраса хӑварас халӑх патне ҫитерес тӗлӗшпе туса пурӑнать. Паян акӑ Юрий Михайлович Артемьев ҫуралнӑ кунӗ тӗлне эпир Юрий Михайлович Артемьев ятлӑ библиографи указателӗ хатӗрлесе кӑлартӑмӑр. Унта 1970 ҫултан пуҫласа ҫырнӑ тӗпчевҫӗн пӗтӗм хайлавӗсем кӗчӗҫ. Аудиторинче студентсемпе ӗҫлесси халь ман ӗнтӗ вӑл ҫукпа пӗрех темелле. Ун вырӑнне сӗтел хушшинче ларса ӗҫлесе мӗнле киленӗҫ кӳрет мана халь. Ҫырап, ҫырап, вулап. Вуласси вӑл чи пысӑк, мӗнле каламалла, пӗлтерӗшлӗ маншӑн. Эп ӗмӗр тӑршшӗпе вулап. Вуласа тӑранмалла пек ӗнтӗ, анчах та ҫӗнӗ кӗнекесем тухаҫҫӗ. Пурнӑҫран юлас мар тесессӗн вулас пать, вулас пать, вулас пать. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӗренмелле. Вӑл ман пӗр тӗп девизсенчен пӗри вӗренмелле, вӗренмелле. Юрий Михайлович пирӗн чи юратнӑ пирӗн туссенчен пӗри. Мӗншӗн тесессӗн Юрий Михайловичӑн ӗҫӗсем те пысӑккӑ. Вӗсемпе пирӗн библиотека ҫинче курӑнсах тӑрать вӑл. Мӗн чухлӗ студентсем те, наука ӗҫченӗсем те, учительсем пурте интересленеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кашни кӗнекинче, кашни каланӑ шухӑшӗнче тарӑнлӑхӗ, пирӗн культурӑн, пирӗн литературӑн хӑй евӗрлӗхӗ те, хӑйӗн хаклӑхне те каласа кӑтартса тӑни питӗ, питӗ вырӑнлӑ. Пирӗн библиотекӑра ирттерме кӑмӑл тунӑшӑн ҫак юбилей каҫне сире питӗ пысӑк тав. Ну, хӑвӑр ӗнтӗ кунта эсир пӗтӗмпех йӗркелерӗр тӗрӗссипе каласассӑн. Мана хӑв килсен те ҫитет терӗр тесӗр мана. Ытти ним те кирлӗ мар тесе. Сире юратнӑран вӑл, сире, сире хисепленӗрен вӑл пӗтӗмпех. Эп туйса тӑрап, Роза Михайловна. Эсир, эп яланах сирӗнпе пӗрле. Хусан патшалӑх университетӗнче вӗрентерӗҫ. Вӗреннӗ чухнех вӑл Константин Иванов пултарулӑхӗпе интересленме пуҫлать. Творчество Константина Иванова и чувашский романтизм ятлӑ диплом ӗҫӗ хӳтӗлет. Гениллӗ чӑваш поэчӗн вӑрттӑнлӑхне Юрий Михайлович ӗмӗр тӑршшӗпех тӗпчет. Паянхи кун та ун пултарулӑхӗнче ҫак Иванов пултарулӑхне тӗпчесси унӑн тӗп ӗҫ пулса тӑрать. Тавах сире эсир пурришӗн. Кирлӗ чух канашсене панӑшӑн, диссертаци хӳтӗленӗ чухне эсир питӗ курӑмлӑ хаклав ҫырса панӑччӗ. Тавах сире сирӗн ӗҫӗрсемшӗн. Вӗсем чӑнах та чӑваш литература пӗлӗвӗнче хӑйӗн вырӑнне тупнӑ. Эпир хамӑр тӗпчевҫӗсем ҫырнӑ чух вӗсем ҫине таянатпӑр, малашне те тӗпчевҫӗсем тайӑнаҫҫӗ. Вӗсем яланах актуаллӑ, вӗсем унти шухӑшсем кивелмен, сире чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр. Пирӗн патра вӑл нумай вӗрентнӗ. Вӗрентӳҫӗ, филолог пек, ҫивӗч калемлӗ, тарӑн та сулмаклӑ шухӑшлӑ, ӑста педагог пек хаклатпӑр. Студентсен аудиторийӗнче хӑв тӗпченӗ чӗп-чӗрӗ паянхи куншӑн ҫивӗч ыйтусене разведчик пек эс чӑн малтан вӗсене пӗлтерме пултаран, пурнӑҫран маларах пырса. А вӑл чи интересли ҫавӑ. Сарӑхса кайнӑ хут тӑрӑх вулани мар лекцисене, леш, а вот хӑв тӗпчесе пӗлнӗ свежий тӗнче шайӗнчи, тӗнче контекстӗнчи паян вот чӑн малта пыракан шухӑшсене студентсене ҫитерсе паран. Студентсем сана итлесе ларнине туйса илсе обратная связь теҫҫӗ. Эс чӗрене тултаран сан тепӗр хавхалантару парать, каллех сан сӗтел хушшине ларса ҫырас килет. Наци культурин шӑпи, пуласлӑхӗ, паянхи йывӑрлӑхӗсем ҫинчен калаҫма Юрий Михайлович хальхи ӑсчахсен тавлашу клубне йӗркелесшӗн. Унӑн кӗнеки хӑтлавӗсем ҫавӑн пек усӑллӑ калаҫӑва куҫса каяҫҫӗ те. Ман шутпа, вара литература тӗпчевҫисем ҫеҫ мар, художниксем, композиторсем вот ҫавӑн пек пуҫтарӑнсан эпир философсем калӑпӑр, пирӗн пур вӗт вӗсем. Хамӑр наци культурин пуласлӑхӗ пирки, шӑпи унта калӑпӑр, паянхи проблемисем актуаллӑ, вӗсене актуаллӑрах тӑвас пать. А тумарӑмӑр-тӑк вӗсем вӗсене шарламасӑр ирттерсе яратпӑр. Сана чысласа эпир чӑваш халӑхӗн ӗҫченлӗхне, сӑпайлӑхне, ҫивӗч ӑсне тата мӗнпур ырӑ енӗсене палӑртатпӑр. Калаҫни вӑл пӗҫсе каять, ҫырнисем кунта упранаҫҫӗ. Ҫаксене пуҫтар та лайӑх кӑна пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш том туса кӑлар. Ҫак кӗнекен пичӗ ӗмӗрлӗх ун содержани ачасен чунӗнче, а кӗнекине хӑйне палӑк вырӑнне лартсассӑн та ним те марччӗ. Ҫавра сӗтел пулсан Юрий Михайлович Артемьев ҫинчен калаҫнӑ май чӑвашӑн чылай ытти проблемисем ҫинчен калаҫу пуҫарма пулатчӗ пуль те. Юрий Михайлович французла, итальянла, испанла юрӑсем шӑрантарма юратать. Кунсӑр пуҫне тӗнче поэзийӗн чи хӳхӗм тӗслӗхӗсене сехечӗ-сехечӗпе пӑхмасӑр калама пултарать. Француз калавҫисен хайлавӗсене тӳрремӗн чӑвашла куҫарать. Вӗсенчен пӗри Антуан де Сент-Экзюперин «Пӗчӗкҫеҫ принцӗ» темиҫе ҫул каялла кӗнеке хальлӗн те вулакан патне ҫитрӗ. Унӑн ытармалла мар сӗтеклӗ те сӑнарлӑ чӗлхи тӗлӗнмелле пулин те литература тӗпчевӗсемпе ӑслӑлӑх ӗҫӗсенче те вырнаҫуллӑ та тӗл лектерес хевтеллӗ. Ахальтен мар 40 ҫула яхӑн аслӑ шкулта вырӑс тата ют ҫӗршывсен литературине вӗрентнӗ кафедра ертсе пынӑ профессора студентсем яланах кӑмӑлласа итленӗ. Репертуарта пур-ха унта ман. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare un canzone piano piano. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero, sono italiano, italiano vero. Пӗтӗм ачалӑх ҫак ман ну, шкула каяччен пуҫланӑ, наверное, ҫакӑнта. Пирӗн кунта пӗве пурччӗ ҫакӑнта, ҫак тӗлте. Пӗвесе лартнӑ вӑрӑм шывне, вӑл темиҫе метр ҫӳллӗшчӗ. Унта пул та тытаттӑмӑр, шыва кӗреттӗмӗр, арман пурччӗ унта, армана выртатчӗ. Шыва кӗреттӗмӗр, кунта шӑмпӑлтататтӑмӑр. Е калӑпӑр, леш, ак вӑрӑм лешайккинче итем пурччӗ, колхоз итемӗ. Унта унта ҫапаҫҫӗ, тыр ҫапаҫҫӗ. Унта каллех атте-аннепе пӗрле унтан яннӑ та пӗрле илсе кайнӑ пире. Эпир хамӑр ӗҫпе шыва кӗретпӗр, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗнтӗ ҫак пӗр ултӑ ҫултан пуҫласа, наверное, пӗр ну, аслӑ класс пӗтеричченех тӗрӗссипе каласассӑн кунта эпир вӗҫ хӗрсӗр ҫакӑнта туртнӑ ҫак кӗтес. Пӗрремӗш астӑвап, пӗрремӗш ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗннӗ ачасемпе ҫакӑнта эпӗ ӗнтӗ пӗр пиллӗкре-ши улттӑра-и ерсе килтӗм. Пӗрремӗш хут пуль вӗсем патне ернӗ пуль. Вӗсем пӗчӗккисене илесшӗн марччӗ. Пӗр вунтӑваттӑ, вунпиллӗкрисем. Ҫакӑнта шыва кӗме килетпӗр. Ҫак сукмаксем халь те курӑнаҫ ман куҫа. Халь кунта куҫа курӑнмаҫҫӗ вӗсем, ӗмӗтре таҫта шалта. Ҫав вот ҫав мӗнрен анаттӑмӑр ҫакӑнтан эпир лӑп ҫакӑнтан анса кайнӑ ҫапла. Юрий Михайлович хамӑр яла вӑл, мӗнле калас-ха, хӑйӗн кӑвапи тесе шутлать пек туйӑнать мана чылай чухне. Мӗншӗн тесен вӑл кунта тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Хамӑр тӑван вырӑна, ҫӗре ҫӗклес, манӑҫа ярас мар. Кунта ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ ҫынсен ячӗсене те ҫӳлти шайра тытса пыччӑр тесе тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та вӑл ӗнтӗ тата хамӑр тӑван чӗлхене мантарас мар тесе ачасемпе чылай кашни ҫулах ҫулсеренех тӗлпулу ирттерет. Ҫав чӗлхен илемлӗхне тӗрлӗ произведенисенче те кӑтартса парать. Ҫулленех вӑл тата хӑйӗн ҫуралнӑ кунне пирӗн тӑван шкула килет те вара эпир ӗнтӗ. Вӑл пире хавхалантарса пынипе, хистенипе те тесе кашнинчех ҫав хамӑр мероприятисене, тӗлпулусене чӑвашла ирттерме тӑрӑшатпӑр. Ҫак та вӑл пирӗн тӑван чӗлхене ҫухатасран питӗ пире пулӑшса, хӗтӗртсе тӑрать. Пирӗн библиотека ҫулсеренех вӑл килмессеренех пуянланса пырать тӗрлӗ чаплӑ ӑса вӗрентекен чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне уҫса кӑтартакан кӗнекесемпе пирӗн библиотекӑна вӑл ҫулленех пуянлатса пырать. Пирӗн ҫӑва ҫинче унта питӗ пысӑк палӑк пур. Ҫав коллективизаци вӑхӑтӗнче унта тӗрлӗ шухӑшлӑ ҫынсем пулнӑ-ҫке-ха, пӑлхава ҫӗкленисем те пулнӑ. Вара хальхи шкул ҫумӗнче пулать ӗнтӗ вӑл ҫав ҫырма хӗрне илсе тухса 28 ҫынна персе вӗлернӗ пулнӑ. Унта айӑпсӑррисем те пулнӑ тен. Ҫавӑнпа та хальхи саманара халӑх ку событисем ҫине урӑхла пӑхать. Ҫавӑнпа вӗсене халӑх асӗнче хӑварас тесе питӗ пысӑк палӑк лартрӗҫ. Унта та, паллах, ҫак ӗҫе тунӑ чухне те пирӗн Юрий Михайлович айккинче тӑрса юлмарӗ. Ҫав палӑк пултӑр, ӑна тума укҫа-тенкӗ те ҫиттӗр тесе каллех вӑл пысӑк пулӑшу кӳчӗ унта. Пархатарлӑ пурнӑҫ пурӑнса ирттернӗ пулсассӑн ҫын пирки мӗн те пулсан ырӑ йӗр, тӑмха йӗрри пек юлать вӑл. Ун ӗҫӗ юлать. Вот ҫавӑн пирки шухӑшламалла. Кашни ҫын мӗн те пулсассӑн хӑй хыҫҫӑн ырри хӑвармалла.